Dagi di la Kabylie. Aql-aɣ srid. Voilà, ur neẓri ara d acu yettnadi. Aḍu rnu s times, aman ulac. Corona, l'oxygène ulac, ad d-rnu times. Vous cherchez quoi? Waya ka lḥamu, waya. Voilà, ad twali aql di Buɣni, di barrage Taqsebt, Ɛẓaẓga, At Yanni, aql-aɣ tura dagi. C'est incroyable. Aḍu, rnu s times. Corona, l'oxygène ulac. Aman ayagi, aman, llant tudrin ccher-agi ur sɛint ara aman. Ulac même pas anda d-agmen. Voilà. Ad tettwalim srid. Mačči d lḥaǧa ad nernu, mačči d lḥaǧa. Ata, srid. Attan d 9:30, ad tettwalim times, mazal ad tendeh. Tura tihin, ma yella ur tt-ssexsin ara uqbel ad tṣubb ar dagi, ma telḥeq-d awsar-agi, ulac tislak, ad tettwalim dihin tizemrin, azemmur, ḥerqan, iqwiren, ttjur lfakya, ata acu i tsett tmes-agi. Amdan ad yeɛteb 20 sna bac ad d-ɛeddin ad s-sserɣen deg yiwwas, voilà, ad tettwalim. Incroyable, bac ad tsekreḍ tazemmurt, minimum 5 ans. 5 ans bac ad tawḍeḍ d talqamt. Bac ad tawḍeḍ tazemmurt, meqqar 15 n sna, 20 sna, ad d-tɛeddi tmes-agi ttravagit-agi. Incroyable. Ini-as kan i Massi ma ad yawi aman. A Massi! A Massi! Awi-d la citerne n waman. Ah, lqut-id. Voilà, ass-agi Tizi Wezzu tekker un peu partout. C'est pas normal ad tekker akkagi tmes deg yiwwas. Rnu-as lḥamu ass-agi, 47, aman ulac. Ata tettwali. Ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen, ma neɣliḍ ara, yella wi tečča tmes ass-agi deg Tizi Wezzu, yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un jeune de 24 ans. Iruḥ ad yessexsi times, telḥeq-d poulailler-nni s ixdem, tečča-t, fell-as yeɛfu Rebbi. Lkul n Rebbi wagi tt-isekren.